Jadi, untuk kekini-kinian ni gimana, Ustaz? Apakah kita bisa mempertahankan iman atau balik kembali menjadi munafik? Jawabannya, awak samo-samo, amak ayah. Cubolah. Muharram, tarjun najata walam tasluk wa malikaha, inda safinata la tajri alal yabisi. Sampan ndak akan berlayar di atas daratan, pasti sampan berlayar dalam lautan. Kebahagiaan, kemerdekaan, ketenangan takkan diperdapat tanpa ada perjuangan dan pengorbanan. Makanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini yang kami hormati, pemerintah setempat dengan seluruh jajarannya yang kami hormati, yang mulia para ulama, buya-buya kami, para guru, para ustaz, para imam, para khatib, dan para bilal. Yang kami hormati ibu bunda kami, Majelis Taklim Persatuan Wirid, yang terhormat seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, yang kami banggakan rekan-rekan para pemuda dan para remaja yang mentaja acara kita, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur, alhamdulillah, kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam ini Allah temukan kita. Tentu kita berharap pertemuan ini membawa rahmat dan keampunan dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kejadian Rasulullah luar biasa. Kemudian kemuliaan beliau luar biasa. Perjuangan beliau luar biasa. Dan kecintaan beliau kepada umat, kepada kita, luar biasa. Sehingga menghembus, waktu beliau nazak nyawa terakhir, beliau pun menyebutkan, "Ummati, ummati." Mudah-mudahan kita termasuk umatnya. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak dan Ibu, karena ini membaca sejarah, ado sakali manyolam, duo kali pulo talampau nampaknyo. Muharram iya juga, kemerdekaan iya juga. Bahwa tahun baru Islam itu tragis, Pak. Sadis, keras. Artinya, perjuangan Rasulullah untuk hijrah ke Madinah tidaklah gampang. Tantangannya nyawa, Pak. Jihad bi amwalihim bi anfusihim. Mati tantangannya. Karena Abu Lahab dan Abu Jahil, Rasulullah berada di Mekah kurang senang, dan keluar pun Nabi Muhammad dengan sahabat tidak senang. Makanya diproklamirkan oleh Abu Lahab dan Abu Jahil, "Wahai kawan-kawan, Muhammad nanti malam keluar dari kota Mekah. Siapa yang berani bunuh dengan rombongannya, maka hadiahnya onta 100 ekor, emas sebanyak-banyaknya, perempuan siapa yang ingin, berapa banyaknya, disediakan." Makanya Bapak dan Ibu yang terhormat, Tentara Abu Lahab dan Abu Jahil basorak-sorai, Pak. Dipasanglah, yo baso awaknyo diasahlah tombak, diasahlah padang, diasahlah sagalonyo untuk mambunuah. Maka yang berani ikut keluar dengan Rasul, itu siap jihad bi amwalihim, bi anfusihim. Biar saya mati asal bawa iman daripada hidup dalam keadaan kafir. Yang takut mati karena tentara Abu Lahab dan Abu Jahil telah menghadang, maka balik kembali ke Mekah, menjadi kafir, menjadi fasik, menjadi munafik. Ah, iko nan bahayo tu, Pak. Mangguntiang dalam lipatan, mairiang kawan, mangapo, manakikan kawan sairiang. Iko sabananyo politik iko ko, Pak, sajak dulu lai ko, Ayah. Katiko awak Indonesia belum merdeka, diadu domba awak oleh Belando. Dak toloknyo manembak-nembak awak, dipanggil urang awak. Lai talok urang mambunuah urang itu. Bara do ko nan niang, den agiah den pangkat jabatan. Ndak kini jo kironyo maadu-adu tu doh, Pak. Habis Belando, datang lo Japang. Parah lo dari itu lai. Ampia tiok saheto ko mayat, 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 mayat. Mako Indonesia dikenal dengan, Indonesia disobek dengan Bukittinggi terkenal lubang Japang. Ado lubang tu kini, Pak Imam? Ado, lubang tu masih ado kan? Japangnyo ndak ado lai, ya. Ha. Japang tu banyak gayanyo, Pak. Sampai-sampai tarompa tasabuik sampai kini, tarompa Jopang. Iyo atau ndak? Azab urang awak, azab. Ampia per hekta itu, mayat, mayat. Malahan pa jangka, tiok jangka tu mayat, mayat bergelimpangan. Diadu. Ndak bisa ditembak. Urang awak ko kan banyak ilmu tauhidnyo kan dalam ko. Mako dibaco dek Pak Imam tadi tu, "La haula wala quwata illa billah." Itu senjata orang mukmin itu, Pak. Karena Allah tidak akan memberikan apapun kalau tidak ada izinnya. Ah, itulah senjatonyo dulu. Saketek-ketek la ilaha illallah, tolok. Ah, dipanggil lah, sia nan bisa basilek. Ah, silek gayuang ko, silek apo ko, urang awak basuruah basilek-basilek. Nan mambunuah urang awak, awak juo. Atau disebut menjadi fasik, menjadi munafik. Habis itu, tibo G30 S PKI. Yang diadu awak juo, Pak. Awak juo, jenderal samo jenderal, tentara dengan tentara, polisi dengan polisi, rakyat dengan rakyat. Awak juo nyo, Pak. Jadi, istilahnyo, yang baliak ka dalam pangkalnyo itu mambunuah awak dengan awak, bukan zaman jahiliah ajo. Ah, salasai itu reformasi, bara banyaknyo anak muda awak, pejuang-pejuang awak, para mahasiswa awak bergelimpangan di Jakarta, di Semanggi, dan lain-lain. Awak juo baru, Pak. Ati bukini, Masya Allah. Diadulah tentara dengan polisi, diadu tentara dengan tentara, diadulah pemerintah dengan rakyat jelata, diadu pengusaha dengan manusia biasa. Kini diadu pemerintah dengan ulama. Itulah. Jadi, untuk kekini-kinian ni gimana, Ustaz? Apakah kita bisa mempertahankan iman atau balik kembali menjadi munafik? Jawabannya, awak samo-samo, amak ayah. Cubolah. Muharram, tarjun najah walam tasluk wa malikaha, inda safinata la tajri alal yabisi. Sampan ndak akan berlayar di atas daratan, pasti sampan berlayar dalam lautan. Kebahagiaan, kemerdekaan, ketenangan takkan diperdapat tanpa ada perjuangan dan pengorbanan. Maka Indonesia merdeka hasil perjuangan berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Nah, jadi kini wak peringati Muharram masjid ke masjid. Kenapa musajik ke musajik, Ustaz? Tanah lapang ka tanah lapang, baa, kok kantor ka kantor, baa. Kok musajik ka musajik? Iyonyo mambuek awak tanang itu, amak dan ayah, musajik ko lah. Apolai ko musajik tertua ko. Mungkin salah satu yang tertua di Sumatera Barat ko, ya. Iyo, iyo, Pak Imam, ya. Nyo tandonyo musajik tertua lamo itu, ko main kunci je ko. Main kunci. Ado di, kalau di Riau, ado namo talatak di Kabupaten Kampar, talatak di Tiri, macam iko juo. Baselang-selang ajo nyo, ndak ado nan bapaku doh, Pak. Seninyo kiri kanan berbeda-beda. Tandonyo apo? Karena bersama-sama. Musajik ko betul mambuek awak tenang, Ustaz, mambuek aman, Ustaz. Musajik iko, ibu dan bapak yang terhormat, buya-buya awak mangaja ka awak, tampek nan paliang sanang di ateh dunia ko, pilihan Allah, dimuliakan Allah, tempat yang sujud yang paliang hebat, yang membuat ketenangan adolah musajik. Musajik. Katiko Aceh dilanda 2004, lari manusia ka musajik, salamat. Salamat. Tibo lo di Palu babarapo tahun setelah itu, yang lari ka musajik, salamat. Sampai diputa dek Allah Taala di, apo bahaso awaknyo ko, di blender. Di blender. Blender itu kalau diputa di kaca-kaca, samo mambuek Nabi Adam dulu, Pak. Mambuek Nabi Adam dulu tu di blender jo tanah tu doh. Kato Allah Taala, "Hei Jibril." "Labbaik ya Rabbi." "Ambiak tanah tu di." Diambiak tanah, tujuah macam tanah tu, Pak, manjadikan malaikat, apo, Nabi Adam itu diambiak tujuah macam tanah. Makonyo awak ko ndak samo kulik awak doh, Pak. Nyo tanah awak ko macam-macam kajadian awak. Ado nan putiah, ado nan kuniang. Ambo dapek tanah itam, Pak. Mako itam ambo. Tapi ndak baa ko itam mano, nan pantiang kan laku kan itu kan. Banyak urang nan itam di awak lai, mohon maaf, Bapak dan Ibu. Cubo tengok di daerah-daerah Timur Tengah, ado daerah Nigeria, itam-itam. Tapi, kata Rasul, "Innallaha la yansuwarikum wala ajsamikum, walakinnallaha qulubikum wa a'malikum." Allah ndak manengok gagah awak, ndak manengok kayo awak, ndak manengok tampang awak. "Walakinnallaha qulubikum wa a'malikum." Ambo mohon maaf, amak dan ayah, jalan-jalan di Madinah itu, ado atuk-atuk tu kulik itam, ado remaja-remaja kulik itam. Ambo tanyo, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." Kalau, "Assalamualaikum ya akhi." "Assalamualaikum ya saudaraku." "Waalaikumsalam." Tanyo-tanyo, tanyo-tanyo, kironyo urang hafiz Quran, Pak. Itam, itam-itam kuliknyo. Kalau awak-awak ko, casing je awak ko nan rancaknyo, Pak. Sinyal ndak nyambuang. Bantuak-bantuak urang taat, bantuak-bantuak urang soleh, bantuak-bantuak urang alim, sumbayang ndak bara basiah dah. Kadang ndak lo sumbayang doh, Pak. Tu nan payahnyo. Di kampuang kami, kampuang kami. Kalau di siko, maraso mungkin labiah parah dari itu. Makanya, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Orang yang datang ke masjid ini orang beriman kepada Allah dan orang yang tenang, Pak. Ambo sakali-kali ado khutbah Jumat disuruah dek pangurus Jumat. Ado naiak ka mimbar. Kalau ado besok, Pak Wali, ado besok warga awak ndak amuah matonyo lalok, atau amak-amak laki lah matonyo ndak amuah lalok, atau uda-uda ambo kawan-kawan awak lah saminggu kawan ndak amuah mato lalok, lah cakuang lo matonyo ko, lah ibo awak mancaliaknyo. Kato urang-urang, "Eh, bang, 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 bawalah itu ka rumah sakit, suntik apo penenang, nanti iyo lalok tu." Lah basuntik ndak juo lalok doh, Pak. Kata ibu-ibu, "Tak usah disuntik, kasih aja sayur kangkung, laloknyo beko lai tu." Lah diagiah lah sayur kangkung, ndak juo lalok doh. Amak-amak lai tahu sayur kangkung? Kuali, kanca? Cubo danga lo, Pak. A bedanyo kuali jo kanca, Mak? Ha? Iyo, elok-elok lah, kanca batalingo, kuali. Ayo cadiak mah warga Pak Wali. Sagadang apo pun ado talingonyo tu kuali namonyo. Tapi keteknyo ndak ado talingonyo, kanca ketek namonyo. Lah diagiah pula sayur kangkung, tak mau matanya tidur. Bawa ke masjid, Pak, bawa ke masjid. Oh, hari Jumat nak duduak saf pertama, nak saf kedua, nak saf ketiga, tasrah. Saya kadang-kadang tu khutbah Jumat itu, baru rukun aja dibaca, Pak, rukun aja baru dibaca. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard. Baru rukun dibaca 3 minit. Eh, yang abang uda, yang kecek urang tu ndak amuah mato lalok, lalu majlis sabalah ni. Baru 3 minit disampaikan isi khutbah, kaum muslimin sedang Jumat yang terhormat. Islam mengajarkan bagaimana hidup bahagia. Banyak resep diberikan agama, Baru 3 minik dia sampaikan itu. Eh, urang yang ndak amuah mato lalok, yang lalo mali tadi, malago angoknyo, Pak. Babunyi angoknyo, Mak. Ko rahasia kami ko, Mak. Ko rahasia kami. Amak-amak kan ndak Jumat doh. Ha, babunyi angoknyo. Kato uda sabalah ko, "Ha, keceknyo ndak amuah mato lalok doh. Ko manjadi-jadi ko, Mak." Kadang-kadang, Mak, kadang-kadang lah abih lah khatib lah turun dari mimbar, lah iqamat lah muazin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Urang lah tagak sadonyo, hanyo lalok je leh, Pak, lalok je leh. Akhirnyo jago, "Bang, bang, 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 udah, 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 jago, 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 urang sumbayang." Manengok urang lah tagak sadonyo, Mak, takajuknyo, Mak, takajuk. Lai tahu takajuk ndak? Terkejut dia, Mak, nengok urang tagak tu, ndak sadar, Mak, kalua yo aki siko, ndeh, Mak. Kadang masuak lah ka dalam liak. Ndeh, Mak. Raso bandrek mungkin dia. Kenapa? Padahal di rumah pakai apa, pakai kasur, pakai bantal, pakai spring bed, pakai kipas angin. Mungkin di tempat lain dia pakai AC, ndak juga matanya tidur. Lah dipocik lo kaki dia bininyo, lalok lah uda ndak baa gitu. Ado dipikia-pikia kan. Aparak tu kan lah ado urang ngarajoan, kadai lah ado urang manungguin. Ado pikia lah, lah pocik lo dia anak, ndak jo doh. Datang lo mintuo kadang-kadang. Ado pikia-pikia je, yo lalok sila, lalok sila. Ha, ha, ha. Ndak juga matanya tidur di masjid, tidur. Kenapa? Di masjid tatmainnal qulub, untuk menenangkan hati, menenangkan pikiran. Maka kalau ada baha penjabat saya, atasan saya, atau yang punya pangkat dan jabatan, ndak mau mata tidur, tak usah lari ke diskotik. Ini nak lari ke diskotik, mata tak mau tidur, gelisah segala macam. Ha, minum narkoba, morfin, heroin, ganja. Minum, ha, bunyi musiknya, tangan kanan menunjuk langit, tangan kiri menunjuk bumi, mata dipejamkan, bibir di bawah digigit. Itu tidak bawa ketenangan, betul apa tidak? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Masuklah kamu ke dalam hamba-Ku, dan masuklah kamu dalam sorga-Ku. Siapa mereka yang jiwanya tenang? Oh, kusuk kasak negara kita sampai hari ini. Sakitnya negara kita ni sakit, Pak. Cuba tengok kemarin tu, kemerdekaan diperingati. Melalui HP aja nyo, hormat, gerak, HP kan. Tegak, gerak. Kenapa? Karena banyak yang takut. Banyak yang takut, banyak yang gelisah, banyak penyakit segala macam. Penyakit memang ada, musibah memang ada. Sejak dulu. Bukan sekarang, sejak dulu, amak dan ayah. Coba. Mak dan ayah kita dulu dalam hutan bantara, dalam hutan bantara, melaksanakan apel bendera 17 Agustus. Maka kalau bisa remaja-remaja saya besok perguruan tinggi sejak dulu, Pak. Sejak dulu. Ndak ada, ndak ada. HUT RI ndak ada, Hari Pahlawan ndak ada, Hari Nasional ndak ada. Makanya hancur negara kita ini, pemuda remaja tidak merasa nasionalisme. Kenapa? Karena tidak ada memperingati Hari Nasional, Hari Pahlawan, segala macam. Saya ada tiga periode pendidikan, mohon maaf Bapak Ibu. S1, selama S1 ndak ada. Oh, apel bendera, apel kemerdekaan, apel Hari Pahlawan, Hari Nasional, Hari Kartini. Ndak ada. S2, 2 tahun 10 bulan. Ndak ada. S3 saya, 3 tahun 8 bulan. Ndak juga ada. Ndak ada. Yang ada SD, TK, SMA, SMK sederajat, aliyah, itulah. Anak SD, anak TK aja, hormat, kan. Itu pula gaya anak-anak kita. Ah, kita kenapa tidak? Bukankah kemerdekaan ini bukan hanya hadiah, bukan hadiah, hasil perjuangan, Pak. Kalau Sumatera Barat ni apa yang ndak dibaca? Sudut rumah, sudut kampung, sudut nagari, sudut jorong-jorong. Itu berserakkan pahlawan-pahlawan kita dulu untuk kemerdekaan. Cobalah baca. Makanya sempat, kalau ndak salah, entah dua kali Bukittinggi ini, Sumatera Barat dijadikan kota Indonesia. Kalau ado urang kini maremehkan Sumatera Barat, walaupun ambo ndak Sumatera Barat, ibo ati ambo, Pak. Urang Sumatera Barat ko sajak dulu, coba kemerdekaan, siapa itu dulu? Soekarno, Hatta. Hatta tu dari mana? Iyo tu ndak, Pak? Urang pahlawan awak, urang Bukittinggi tu, makonyo kalau pai ka Bukittinggi tu, dakek Jam Gadang tu ado situ Museum Hatta itu. Ado kantornyo situ. Ah, anak muda remaja, jangan mau itu. Kapan perlu, kapan perlu kita jadi presiden tahun akan datang. Ya, ndak ada mustahil, Pak, ndak ada mustahil. Sedangkan Jokowi nyo insinyur jadi presidennyo. Sumatera Barat ko banyak profesor sejak dulu-dulunyo lagi, orang pintar-pintar. Yang penyakit-penyakit tu dianyuikan. Ha, dibarasiahan sadonyo Sabang sampai Merauke. Hari nan kaduo, buka sagalo-galonyo, urang manggaleh, perhubungan, apo namonyo ko, pokoknyo sagalo, buka sadonyo. Yo, bukalah rasaki. Hari nan katigo, doa, salawat, yasinan basamo. Cubolah. Tunggang langgang mulia Covid tu lari. Ayo, iko lain. Tiok nan sakik, masuak ka rumah sakik, kaluanyo Covid, mati kali. Yang kanai Covid diubek di rumah, sehat. Jadi bapak dan ibu, kadang-kadang awak diuta-uta dek urang, diuta-uta dek urang, bak kecek urang Minang, diuta-uta awak nyo. Oh, cobalah baca Indonesia, 17 Agustus 2001 tahun ini, Bapak dan Ibu terhormat, coba bangkit kita semua. Ayah dan mak, doakan kami pemuda remaja bangkit dengan semangat. Tengokkan kemerdekaan itu hasil perjuangan orang-orang tua. Hari ini kita perbaiki, kita luruskan. Generasi penerus meluruskan. Bagaimana, Bapak dan Ibu yang terhormat? Pendidikan awak kini hancur, Pak. Indonesia awak ko domam, sakik, Pak. Sakik. Lai jaleh sakik tu ndak? Urang sakik tu mah, ndak ado nan lamak dinyo doh. Atau makonyo Indonesia ko ndak ado nan lamak doh. Dah baco keamanan ndak aman. Amak-amak ko ingin pai bajalan bao ameh, raso disewai-sewai je dek kawan. Raso ditegang dek urang. Ndak aman bajalan. Simpan di rumah, ilang juo diambiak dek kawan. Simpan dalam lamari, ilang juo diambiak dek kawan samo lalok. Heran lo ambo, ameh disimpan dalam almari, bakunci, pintu bakunci, paga bakunci, kamar bakunci, lamari bakunci, loci ketek bakunci. Ilang je lah tu, Pak. Atau ndak aman. Yang maliang sia tu, nan salalok jo awak je neh tu. Bu. Bu. Lacok ilang, Bu. Jan malapor samo Pak RT, lai tak usah malapor, paham je lah. Masa iyo ko onda dibali, masuakan ka dalam kamar, digembok sagalo macam. Ilang juo onda tu. Sia nan ka manjua kalau ndak sakamar jo awak tu? Ndak aman, Indonesia ndak aman, Pak. Maka pemuda, remaja, masyarakat, mari kita luruskan. Oh, baca namanya pendidikan, dah 2 tahun, Pak, Maret tahun 2020 sampai hari ini, Masya Allah. Yang sekolah lulus, indak sekolah lulus. Lai datang sekolah lulus juo. Pamaleh datang lulus juo. Gilo-gilo alang lulus juo. Sabana-sabana gilo lulus juo, Pak. Ndak datang-datang sekolah lah 3 tahun, 4 tahun, hanyo nak cari karajo. Kato urang minimarket, boleh kerja, ndak apa-apa, ijazahnya mana? Ikut ujian paket, lulus juo. Padahal salamo ko sakolah indak, apo indak lah, Pak. Itulah negara awak. Ko ayah-ayah ambo, ko amak-amak ambo, uda-uda ambo dulu jadi baco. Kalau ndak pandai tulis baca, tinggal. Ndak pada punya moral, punya etika, tinggal. Itu dulu, walaupun matematikanya hebat, walaupun IPS-nya hebat, biologinya mantap, kesehatannya mantap, yang namanya olahraganya bagus, keseniannya bagus, tapi akhlaknya merah, ndak lulus, Pak. Tu kita dulu betul apa tidak? Mako amak-amak dan ayah-ayah, inyiak-inyiak ambo ko, kalau berhitung, ndak ado batuli doh, Pak. Ndak ado batuli doh, Pak Imam. Ciek tali, ko bara bareknyo? 7 kilo satangah. Bara sakilo? Ciek tali. Ko bara ko? 2 ringgit satangah. Ko bara ko? Bara pitinyo? 7,5 ringgit. Ndak ado batuli ciek alah doh, Pak. Tu hebatnyo utak-utak ayah-ayah amak awak dulu. Kalau anak-anak kini sagalo nan batakan, Pak. Diambiak tu, "Tolong Mama ya." "Tu apa, Mama?" "Ini ya banyak kali mau dihitung nah." Diambiak dinyo kalkulator itu ditakan. "Ma, Mama, ini hasilnya, Mama. Cubo tengok." "Umak, banyaknyo utang Mama sih sadonyo ko nyo." Ulang baliak, ulanglah baliak. Tigo kali batakan-takan, Pak, tigo, salah-salah katigo tu. Ndak ado nan samo tu. Nyo baa kok mantun, nyo gurunyo ngajar lain pulo gayanyo. "Yo, anak-anak, buat PR ya." "Ya, Bu Guru." "Dari mana?" "Soal 1 sampai 10." Ah, gurunyo pai makan lontong di kantin. Ha, anak bagaluik-galuik di dalam tu, ha. Alah salasai ko tingga 5 minik. "Siap, anak-anak?" "Siap, Bu Guru." "Bohong, Bu. Ini si anu ni ndak mau buat, jangan ganggu-ganggu aja." "Hehehe. Wang manga gaduah-gaduah yo, ndak buang." Ndak ado pena. Baa kok tadi ndak mangecek, ndak ado pena. Kan banyak pena bisa dipinjam ko. "Iyo, Bu." Ah, ko, ah, buek, buek, buek. Pas 2 minik nyo menerangkan, et, et, bunyi lonceng. Ah, buek di rumah yo, ni. Ah, tibo di rumah, ah, dibuek di anak tu. Alah, macam-macam lo gayanyo. "Papa, tolonglah Papa," dibuek di ayahnyo PR. Ah, manggaduah-gaduah ayah, jan datang banyak karajo ayah kan. Ah, dibuek di ayah. Ciek lah nan dapek, nan kaduo lain lo soalnyo. Ilang lah utak ayah tu. Ah, dipanggia bini. Ah, siko lah sabanta, Bu, ko tolong panak ko, ha. Dibuek lah di ibu tu. Ah, ciek lah salasai, nan kaduo, nan katigo, ndak talok dinyo lai. Ah, panggia lah anaknyo nan kuliah tu. "Yuang, siko lah, Yuang, Yuang tu, siko lah sabanta, buek PR anak ko." Yang anak tu lah laloknyo. Bisuak dipareso 10 soal, dapek angko 3, berarti ayah angko 1, amak angko 1, kakak angko 1. Kenapa? Sabab Bapak dan Ibu yang terhormat, gurunya buat soal ndak jelas, ndak diterangkan. Amak dan ayah, datuak-datuak ambo iko, kenapa nyo pintar? Ah, bisuak bawa lidi anak-anak 40. Tidak, 50. Dua tiga ditambah enam, berapa? Ah, dia ambiak lidi dua tigo. Tambah enam. 29. Ah, bang, buliah pulang, pai pulang, pai pulang, pai pulang. Ha. Siapo copek buliah pulang. Makonyo hebat ayah-ayah ko. Jadi anak-anak muda ko tak usah ditokan-tokan nyo lai, anak-anak. Acok dah, cubolah urang dapek nasi, ya. Bara tadi dah? 183, ulang baliak. Takah lo liak. Ah, 173 nyo, ah, 105. Ah, gimana lah kan? Takah lo liak. Ah, naiaklah 193. Nan iyo, iyo je, nan indak. Ah, tu. Jadi, Bapak dan Ibu, Muharram itu adalah perjuangan dan pengorbanan. Kini awak perjuangan dan pengorbanan. Wahai rekan-rekan anak muda, jadikan masjid ini adalah tempat musyawarah. Sejak dulu dibuat oleh Rasulullah. Ke mana pun Rasulullah, masjid. Pertama, bangun masjid. Ke mana pun Rasul, masjid. Dari Mekah pergi Rasul ke Madinah, masjid. Masjid Quba dibangun, masjid, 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 masjid. Yang kedua dibangun Rasulullah itu kalau dia hijrah, pindah ke mana-mana, masjid, madrasah. Masjid, madrasah. Mako di mano-mano awak ko, ado musajik, ado sekolah, ado masajik, ado sekolah. Tu dulu. Mako kalau nak ayah-ayah awak ko dulu, dulu lalok di suraunyo ko, lalok di masajiknyo ko. Ayah-ayah ko dulu. Tamasuak ambo. Kalau anak-anak kini mewah laloknyo, ya, pakai spring bed, pakai kasua, tu makonyo ndak talok solat subuh tu. Ya, tu makanya Bapak Ibu, ada besok ndak selesai pikiran, ndak enak perasaan, jangan lari ke mana-mana, lari ke masjid, sujud di hadapan Allah. Insya Allah, Allah berikan ketenangan. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Kalau dalam mungkin qiraah, katsire. Ah, ndak, suara saya ndak secantik suara Pak Imam. Kalau Pak Imam suaranya kasar, badogok lah dia. Nah. Kalau saya dengar ti suaranya itu, kalau boleh dibanding-banding lah, bunyi suara Syekh Huzaifi, imam besar Masjid Nabawi di Madinah. Mudah-mudahan beliau menjadi imam besar besok di Masjid Nabawi. Amin. Tidak mustahil. Kok ado tanyo, ado babini katonyo. Ai, iko lo pemuda awak ko, Pak Imam. Nyo memang kalau dulu mah yo ado ustad-ustad, ado imam-imam, ado apo namonyo ko, buya-buya. Urang dulu memang basuruahnyo kami banyak bini. Itu dulu doh, Pak. Buya bini lah, Buya. Jua ka bagian makan padi ndak ado. Ndak baa doh, Buya. Asal ambo je nikah jo anak den, ndak lah doh, Buya. Ha, nan ka dimakan bisuak lah dietong. Tu urang dulu doh, nyo ingin dapek keturunan dari Buya itu. Kalau kini, kalau Buya babini, Pak, lobiah dia surang, hancur, Pak, hancur. Heran lah ambo nengok, Pak. Kok macam ambo ko, kok sempat lah ambo babini duo, Pak? Eh, entahlah. Iyo, heran lah awak nengoknyo. Ada tetangga saya, Bapak Ibu, di Pekanbaru, imam indak, RW indak, RT indak, pengurus musajik indak, pengurus sosial indak, pengurus pemuda indak. Ndak ado doh, biaso je nyo. Tigo bininyo, Pak, aniang je urangnyo. Padahal selero samo jo awaknyo. Anak muda lain lo tanyonyo, Pak Imam, yo. Jadi, Bapak dan Ibu pemuda remaja yang terhormat. Yang kedua, hijrah Rasulullah dari Madinah, dari Mekah ke Madinah itu bagaimana? Karena perintah Allah, izin Allah. Maka Bapak dan Ibu, atiullaha wa atiur Rasul. Taati Allah, taati Rasul. Artinya perubahan dalam hidup ini, Bapak dan Ibu, Allah suruh. Oh, dulu belum pernah ikut solat, sumayanglah awak. Alhamdulillah, kok lain pulo, Pak? Tigo tingkek, Pak Imam. Iyo, Mak, tigo tingkek, nan di ateh karuah tu, ah. Nan bawah, nan tangah ko itam. Nan bawah ko putiah. Mandapek nan putiah ko, baa caronyo? Iko memang lah, yo. Di Sumatera Barat awak mangaji, iko lah kalabiahan, Pak. Ndak cukuik aia doh. Ciek doh. Duo. Kadang tigo deh, teh talua lagi doh. Ambo raso sabanta lai teh talua tibo. Jadi, Bapak dan Ibu remaja yang terhormat, perjuangan. Perjuangan. Solat ini perjuangan ni, mak dan ayah, perjuangan. Awak caro ka solat, guru awak maaja, khusyuk yo, khusyuk yo, khusyuk yo. Baa caro khusyuk? Jangankan orang yang berilmu, orang yang abid, orang alim, ndak jo khusyuk doh, apo lai awak ko, ha? Kadang awak ka sumayang tu, sagalonyo, anak kunci ilang, dompet ka ma talatak, tanyo ka bini-bini, kareh lo jawabannyo. Iyo, kadang-kadang ado lo bini ko kareh jawaban, Pak. "Buk, buk, buk, nampak dompet den tadi, nampak anak kunci?" "Ma tahu awak, awak lalok nyo." Kan kareh dah, Pak, tu. Saya seharusnya kan ndak nampak doh, Papa. Saya dah cari juga tadi. Akan lunak lembut itu. Bu, Bu, di siko urang manggia uda, manggia papa? Hah? Bau. Itu yo asli bahaso do, wan asli. فبما رحمة من الله لنت لهم. Maka dengan rahmat Allah kamu berkasih sayang, لنت لهم, lunak lembut. Cubo laki bini, Pak, lunak lembut panggilannyo. Ibu-ibu ko kalau lunak lembut panggilan pado suami, entahlah, Bu. Hancur hati kami mandonganyo, cayia, cayia. Papa, ya mamanya, onde ma. Kena uan ya. Mantap. Ado jo lai. Kan di amak tu aja lah, ha. Ah, iko iyolah lah kue lo lah ya. Ah, dibagi-bagi, Masya Allah. Ambo kadang-kadang, ado anggota dewan dak siko, Pak? Ado. Ado anggota dewan, ado. Abang-abang ambo anggota dewan, apak-apak ado yang hadir? Lai indak tu, ya. Bisuak jan piliah jo lai, Pak. Nah, ambo anggota dewan tu banyak kawan ambo, banyak sahabat ambo, banyak abang-abang ambo, banyak adiak-adiak ambo. Kalau inyo ndak amuah jo masyarakat, ambo langsung nyo sampai macam yang tadi. Sabab mereka tu wakil awak. Wakil awak kini ndak tu, nan ka masuak ambo tadi tu, kok dibagi kue ko sedang bawirid, ado ndak undang-undangnyo kan itu kan, tiok-tiok bawirid bagi kue. Ha, kan ndak adil lo, amak-amak, ayah-ayah ko lamak makan kue, ambo bilo kan ambo makan. Itu je ne tu. Iko syukur dah diagiah tu ambo. Kadang-kadang ndak diagiah doh, Pak. Jamaah aja diagiahnyo. Ah, sudah bawirid awak duduak tu habis dah dualanyo. Wak ngaji yo jo, gurau ko iyo jo, Pak, ya. Oke. Lo ndak tu, ayo paneh je ari tadi, ndak jo lomak, ujan jo ari, ndak lo lasuak doh. Ado ujan, ado paneh, ado angek, ado dingin. Sampai di ma kaji awak tadi, Mak? Uan. Coba lunak lembut. Makanya Rasulullah tu lunak lembut, suami istri, Pak, lunak lembut. Yang, iya, Bang, ya, coba. Ketika Rasulullah pulang dari masjid, itu tiba di rumah yang, "Iya, Bang, ada ndak buah kurma?" "Al-qalil, ya Rasul, ada sedikit." Jadi panggil yayang kek bini tu sajak dulu lagi, Mak. Ndak kini je. Ambo dalam HP ambo ko, walaupun buruak HP ambo ko, bayayang ambo ka bini ambo, Pak. Iko, siko lain pulo ka bini urang, bayayang ka bininyo, "Apak kau, ayah kau," nyo. Tu makonyo kadang-kadang makan jo bini urang babayia, makan jo bini awak, bini suruah bayia deh. Ambo kadang-kadang lah tengok wajah amak-amak ambo ko, ibo ambo nengok, Pak. Iyo. Cik tengok wajahnyo sabagian, la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapek laki. Mudah-mudahan saya yang salah. Jadi, salat pun perjuangan. Jangan itu dibilang salat tak perjuangan. Ilang dompet, malah tanyo anak kunci, ndak ingat. Begitu baru niat, lafaz niat. Usolli fardal maghrib. Baru lafaz niat. Ingek, kadang baru baca doa iftitah. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Ah, takkan ado tingga tadi, tagantuang dakek pintu. Ah, gimana itu? Khusyuk tidak? Tidak khusyuk. Tapi perjuangan dan pengorbanan, allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Godaan, rayuan awak ado bertubuh kasar, manusia namanya. Bertubuh halus, jin namanya. Makonyo sadang sumbayang, kadang-kadang awak sadang satu rakaat, tibo tamu, diketoknyo pintu. "Assalamualaikum." Ah, nan datang ko urang maanta piti pulo. Ah, indak dijawab, inyo ka pulang. Dijawab ko awak sadang sumbayang. Kan diuji awak tu, Bapak dan Ibu, diuji. Atau awak solat. Oh, yang tidak solat, Masya Allah, lebih berat. Qad aflahal mu'minun allazina hum an solatihim khusyuk, di situ khusyuk. Tapi bagi orang tidak solat, berat solat tu, amak ayah, berat. Awak yang biaso sumayang ajo ko, ha? Awak yang biaso sumayang, lah lewat, Allahu Akbar. Orang dah solat, awak beko lah sabanta lai lah, cah lai lah. Ah, lah tibo jam 9.30, lah takalok lah di si. Ah, beko lah sambia tahajud. Ndak jadi cek dah. Solat wajib ndak ado, tahajud pun ilang. Awak yang biaso sumayang itu, apo lo yang indak. Tapi ambo nengok anak remaja-remaja zaman kini ko, Masya Allah, luar biasa. Memang kadang-kadang tu patang tu ado Honda kanyang-kanyang, yang, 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 yang. Kato ati ambo ko ndak buliah nak ko beko. Ndak sopan bajalan. Kironyo baduo, basuo dek kami di jalan. Tanyolah ka kru ambo ko. Nan jatuah, jatuah. Nan Hondanyo rusak, Hondanyo rusak. Tapi ado sabagian basuo dek kami, Pak. Lah sadang sumayang. Ado nan tagak Hondanyo di SPBU tu. Waktu lah masuak. Honda jo nan tagaknyo, urang ndak nampak. Artinya anak-anak muda sekarang sudah bergerak, maju di mana-mana, Pak. Mudah-mudahan anak muda awak yang bergerak ini, ah, mudah masuk sarugo sadoalahnyo. Amin. Iya, bagus, Pak, anak-anak muda. Ini masjid kita ni besar, ini karomah, masjid ni karomah ni, Pak. Saya yakin dibangun oleh ulama yang bukan tanggung-tanggung. Dan dibangun oleh mak dan abah, oleh ayah atuk-atuk kita dulu, orang yang bukan tanggung-tanggung. Mungkin dia tidak ulama, tapi sosialnya luar biasa. Entah di ma kayu nan sagadang nan tinggi macam ko diambiak dulu. Baa caronyo mailia ka siko, entah melalui sungai, entah diirik basamo-samo. Pasti ayah ambo ko tahu sejarahnyo ko. Kalau di tampek kami itu, di Air Tiris itu, dari hutan belantara, ditarik rame-rame dulu samo-samo. Makonyo orang karamah, Pak. Dulu di, mohon maaf, di Air Tiris itu, buyanyo siapa? Tuanku Sangkal. Tuanku Sangkal namonyo. Ah, ya, Angku Mudo Tuanku Sangkal. Ambo raso ko dulu macam itu jo. Sabab Sumatera Barat ko tidak ada yang tidak punya ulama dari jorong ka jorong. Ulama terbesar kalau disabuik beko di Canduang disabuik Inyiak Canduang, Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Oh, kalau di Inyiak Jao, Inyiak Musa, di Padang, di apo namo, di Padang Pandang, Padang Lua tu, Pak? Ah, di Parabek, yo, di Parabek, buya-buya besar. Oh, dulu buya besarnya setelah itu siapa? Belajar Syekh Muda Wali dari Aceh, babininyo ke Padang Panjang, babini pulonyo di Padang. Lahia anaknyo ulama-ulama besar sampai menjadi apa, ketua Majelis Ulama Sumatera Barat. Ulama-ulama besar. Oh, di Bacolo daerah Ulaan, ado Syekh Burhanuddin. Yang itu pahamnya paham Syatariyah dalam ilmu usul, dalam ilmu tarikatnya. Gurunya siapa? Syekh Abdul Rauf. Ya, Syekh Abdul Rauf dari Singkil. Saya dah sampai ke Aceh Singkil. 2 minggu terjadinya tsunami itu, Bapak dan Ibu, huru-hara kiamat itu, yang di pinggir sungai ado nan dibawa ka dalam lauik, tabaliak rumah itu, kakinyo ka ateh, atok tanggalam, ado nan campaknyo ka dalam ateh bukik. Yang pusaro Syekh Abdul Rauf itu, ndak ado doh, Pak, koriang. Koriang. Kenapa? Karamah beliau. Ah, itulah gurunya Syekh, apa itu, Syekh Burhanuddin itu. Ah, tampak karamahnya gimana dalam sejarah kita baca, itu Syekh Burhanuddin pulang ndak ado pakai oto doh, Pak. Oto ndak ado waktu itu. Ah, dibantang dek Syekh Abdul Rauf itu tikar di tapi pantai itu. Ah, duduaklah Buyuang, Angku Mudo, duduak situ. Pailah pulang. Ah, di itu di lapiak sumayang tu. Dikecek indak beko tu kenyataan, makonyo tadamparlah di pinggir, di tapi pasia, tapi pantai itu. Mako Syekh Burhanuddin itu di pusaronyo dakek Ulakan itu di pasisia. Namonyo Angku Pono dipanggil di urang, Angku Pono. Baa ko namonyo Angku Pono san? Nyo angku yang samparono. Samparono akanyo, samparono budinyo, samparono ilmunyo. Kalau di fisik, Bapak dan Ibu, dalam sejarahnyo, Angku Pono tu atau Syekh Burhanuddin itu ndak macam gagah-gagah awak iko doh. Mohon maaf, mohon maaf, amak, ayah, mohon maaf awak. Beliau itu, bahaso awaknyo tengkak, kaki pincang sabalah, Pak. Itu dalam sejarah. Tapi disebut Angku Pono nyo samparono, akhlaknyo, amal ibadatnyo, ilmunyo, alimnyo, abidnyo. Kalau urang kini ilmu banyak, ibadatnyo saketeknyo, Pak. Kalau amak-amak awak dulu ibadat, ilmunyo saketek, ibadatnyo banyak. Iyo tu ndak? Tu makonyo kini mohon maaf lah, mohon maaf Bapak Ibu terhormat. Awak bailmu, ilmu pamaleh baibadat ka musajik ndak amuah. Tu makonyo Bapak dan Ibu yang terhormat, pemuda remaja, akhirnya yang disebut dengan hijrahnya Rasulullah, perjuangan dan pengorbanan. Kini perjuangan apo, Ustaz? Ko musajik awak perlu dipaliaro. Cubo pemuda remaja sakali saminggu gotong royong mambasiah musajik, nan dalam dalam, nan di lua di lua. Kalau tadi ado gerak 1000 yo, 1000 sahari. Ado dulu basuo di ambo kampuangnyo Kampung Sadakah. Kampung Sadakah, satu hari 1000, 1000. Siapo yang lalu di jalan, buek 1000, buek 1000, buek 1000. Urang kampuang itu macam itu juo, pulang dari kadai ko, masuak 1000, masuak 1000. Dinamolah kampuang tu Kampung Sadakah. Yang mempromosikan siapa? Yang bergerak siapa? Anak muda. Mako tabueklah dinyo kini tu, rumah tahfiz. Anak muda awak siko, apo nan ka dibuek bisuak? Perguruan tinggi, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000. Ambo anggota dewan suak, 100.000, 100.000. Ambo anggota dewan, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Abih suak bola liak, 10 juta, 10 juta, 10 juta, 10 juta. Indak jamuanyo doh, agiah proposal. Indak jamuan doh, jan piliah juo lai. Iya, Bapak dan Ibu, perjuangan. Iko amak-amak ko berjuang melahirkan awak. Pedihnyo bukan main, sakitnyo bukan main. Bertentangan hanya dua pilihan, iduik mati, iduik mati. Ambo kalau mamikir-mikir amak-amak ko, Masya Allah. Itu makonyo kawan-kawan ambo, jan sakali-kali malawan ka amak. Jan sakali-kali manyakiti amak urang. Sabab amak awak, amak urang, amak urang, amak awak. Lai buliah ambo tagak, Pak Imam? Ha, ko contoh saketek, yo. Ambo kalau malaiak amak-amak ko, apo lai malahirkan. Ibo ambo nengok, Pak, ibo. Dalam Al-Quran disampaikan Allah, "Wahnan ala wahnin." Orang hamil badannya lesu, letih, lelah, loyo. Apo lai dulu malahirkan awak, ndak ado pakai bidan, ndak ado bu dokter, ndak ado, apo namonyo, tim medis, ndak ado. Ha, ko contoh dah, Mak. Ibo nengok amak-amak ko, Pak. Perjuangannyo ndak main tu, Pak. Ndak tangguang-tangguang perjuangan amak wak ko. Ko tengok ka siko. Lai nampak? Iko gambar apo ko? Ui, gambar apo namonyo? Gambar urang hamil. Makanya orang hamil, amak awak, bini awak, anak awak, adiak awak, siapapun. Oi, orang hamil tu, Masya Allah, jankan bajalan, lolok je payah, Pak. Tidur aja payah. Awak ko bakorua, lolok babunyi, lolok awak yang bini deh, entahlah. Tasanda, takipe-kipe je tanya. Bo lalok macam iko, bo mangendeng ka kanan sakik tulang rusuak, bo mangendeng ka kida sakik tulang rusuak, bo manyalantang paruik tagang, bo nalungkuik takuik malatui. Batua apo indak, Bu? Kalau lah ka bawah saketek, Pak, tu tando 8 bulan. Kalau 8 bulan itu amak awak bajalan dulu, Masya Allah, ko bibia poca-poca ko, Pak. Berjuang bagaimana buah hati belahan jantung salamat. Iyo tu ndak? Macam iko amak bajalan, ko tangan basambuik bawah tu, Pak, tu. Iyo tu ndak, Bu? Itu baru 8 bulan, kalau lah 9 bulan turun ka bawah ketek, Pak. Itu tangan ndak siko lai, Ayah, lah ka balakang, Pak. Raso ka putuih ko, ha. Iyo itu ndak, Bu? Mahojan. Togang urek jio ko malahirkan awak. Perjuangan. Maka ibu-ibu kalau meninggal, walaupun dalam keadaan melahirkan, setelah melahirkan, wahiya syahidah, meninggal dalam keadaan syahid, Pak. Begitu perjuangan ibu melahirkan itu bukan gampang. Oh, begitulah pedihnya. Makanya hidup ni perjuangan. Ayah-ayah ko, mohon maaf lah, Pak. Awak-awak ko ha lah lisuik lah, kajuik lah, buruak lah, busuak bantuaknyo. Dek berjuang mancari nafkah untuak anak, iyo tu ndak? Bacakak lah di pasa, bacakak, bacakak. Ko meja awak, ko meja urang. Anu latak ni tampek awak bacakak demi untuak mandapek makan anak jo bini. Ibu-ibu, mangaratilah kami laki-laki ko, Bu. Kami ko buruaknyo dek bini ko lah, Bu. Cubo urang gali sumua tu, masuak tanah, ka dalam tanah, kalua tanah, dapek bini, dapek bako pitih bagian ka bini. Ah, nan di pasa lah bacakak lah pandai-pandai lah, dapek pitih bagian ka bini. Jadi makonyo ibu-ibu, cintailah suami dengan sebaik-baiknya. Kalau dulu Rasulullah di Mekah, tradisi yang dirobah oleh Rasulullah, tradisi jahiliyah. Apa waktu itu? Mekah, atau disebut dengan Arab Saudi di kala itu, tradisi mereka bini banyak, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Itu yang diluruskan oleh Rasul, ndak boleh. Kalau mau nikah, silakan, ada syaratnya. Paling banyak cuman empat. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Empat boleh lah. Jadi kalau kami ko babini surang, baru buek masih ado lai tigo jatah kami lai, Mak. Eh, ya, Mak, Mak, lai sudi ya, Mak, kalau kami tambah bini, Mak. Amak, kalau ndak ado jawaban, berarti Amak satuju. Ambo ulang, lai satuju Amak-amak kami tambah bini? Ndeh, Mak. Eh, ndak ado apa doh, ibo ti indak. Itu yang diluruskan Rasulullah. Makanya di Mekah itu dulu, Bapak dan Ibu, orang beristri banyak tak jadi soal. Sampai hari ini pun ada orang Arab Saudi itu, bini duo, bini tigo, bini ampek, asa rumah lo lai, Pak. Ndak ado bata-bata, ndak ado bacakak-bacakak. Nyo lah tradisi sejak dulu. Nan surang ka balua anak, nan surang ko untuak masak-mamasak, nan surang ko barasiah rumah, nan surang ko untuak balanjo. Lah sudah di-manage. Tapi urang awak padusi Indonesia, Pak, utamo awak, apo namonyo kampuang awak, Bang Buya? Ha. Limo kaum. Ndak amuah padusi awak siko, sabab urang Indonesia, apolai limo kaum, ndak mau berbagi rasa. Sabab kasih sayang ingin untuk selamanya. Betul apa tidak? Ah, makonyo hargai laki elok-elok, Mak. Iko pulang laki bangi-bangi, pulang laki bangi-bangi. Cubo tengok Rasulullah, hasil Rasul ditengokkan gimana? Oh, Siti Khadijah, Rasulullah balik dari masjid kemalaman. Siti Khadijah bolak-balik ke depan, ke belakang, ke depan, ke belakang. Eh, Siti Khadijah dah ngantuk, Rasulullah belum pulang. Tatidur Siti Khadijah. Begitu talalok Siti Khadijah, Rasulullah pulang, ketok pintu. "Assalamualaikum." Tak ada jawabannya, lalok baru, lalok baru. Lah, sampai tiga kali ndak ada. Dibentang oleh Rasulullah sorban yang dipakai, dibentang di depan pintu, lalok Rasulullah di lua. Demi manjago bini. Apolah hebatnya Rasulullah tu, jan takajuik. Jan takajuik. Ah, mangawek-ngawek lai Siti Khadijah, ndak taraso. Eh, astagfirullah, ma laki den? Oh iyo, malam tadinyo di musajik. Ah, bagitu bajalannyo ka muko pintu, ditengok, dibuka pintu. Kironyo Rasulullah langsuang jago. Ah, ndak bajago, ndak, langsuang jago. Nyo lalok Rasulullah itu mato tapiciangnyo, atinyo ndak lalok. Kalau awak sadonyo abi, Pak. Bakuco, "Hei, jago!" Ah, tu. Langsuang Rasulullah minta maaf. "Maaf ya, Dinda, maaf ya, Yang. Malam tadi kemalaman pulang." Rasulullah nan lalok di lua, inyo nan minta maaf. Begitu Rasulullah manjago istri. Tapi kalau Muhammad kini, entahlah. Tangga yang se pintu tu bak tangga. Bu, Bu, sakali je lo, "Eh, assalamualaikum." Ndak ado, "Assalamualaikum." Nyo naiak tensi. Bakuco pintu, "Buka!" Nyo. Ndak juo tisbak pintu tu lai. Ha, bini takajuik. Kalau bini takajuik jago lalok, Pak, gayanyo macam-macam, Pak. Ah, buek bagabang-gabangnyo tu dah. Ah, kain ndak sampurno, bapacik ni macam iko dah. Dalam pintu, "Ado apo, Bang?" Yang takajuik ni, "Ndak bautak ko doh, nyundi mah." Lacok kanai macam itu, Bu. Hidup perjuangan, pemuda perjuangan. Jangan hanya berleha berdapangkan dagu, tidak. Oh, manjadi imam seperti imam kita tadi. Itu sejak dulu mangaji surau ka surau, kanai lapiah tangan iko. Makanya, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Sebaik-baik orang adalah orang yang belajar, mengajar Al-Quran dan belajar Al-Quran. Beliau sejak dulu belajar, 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 belajar. Mako tadanga dek awak tadi, tajwidnyo bagus, fasohanyo mantap, lagom lagu dan iramanya bagus. Akan sonang awak. Kalau macam iko lah imam musajik awak sasadualanyo ko, banyak jemaah datang. Apolai anak-anak mudo ko. Tadi mohon maaf, ambo yang azan Isya tadi lah agak baumua saketek deh, Pak, ya. Ah, tu, ah. Ah, makanya baumua-umua apak-apak inyiak-inyiak ambo macam itu, makanya limo waktu tu nan tuo-tuo lo datang. Nyo mikek balam jo balam, mikek punai jo punai. Cubo anak mudo ko suara Allah, Allahu Akbar. Atau irama baru, Allah. Kalau gitu anak muda, anak gadih di rumah batanyo, "Mama, yo, sia tu nan azan tu?" "Entahlah, sakali ko baru danga den, nyo." "Ikuik yo, Mak." Ha, mulai. Kiranya imam lebih gagah pula dari itu. Orangnya gagah, suaranya bagus, tajwidnya mantap. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anak gadih balakang ngecek dalam hati, "Awas abang tu den tunggu beko, cubo." Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum jawab, "Amin." Tapi anak gadih dek babungo-bungo ati ndak tahan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dijawab oleh anak gadis belakang, "Abang sayang." Artinya semangat datang. Makanya anak muda, Bapak dan Ibu, luar biasa. Ini masjid kita ini takkan ada orang lain yang menghuni, jemaah kita semua. Masjid sana kita juga, masjid sana kita juga. Akhir-akhir iko batutuik musajik, ndak buliah datang ka musajik. Hari rayo ndak buliah ka musajik. Takbir ndak buliah. Hai, Masya Allah. Sunyi. Allah murka. Allah murka. Makanya Bapak Ibu, masjid. Perjuangan. Yang ketiga, Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah. Belum sampai Rasulullah ke Madinah, baru di gerbangnya sana, itulah sambut oleh masyarakat di Madinah. Ada Bani Nuqab, Bani Nazir, Bani Quraizah. Disambut Rasulullah, padahal tak semuanya Islam. Tala'al badru alaina min saniyatil wada, disambut dengan salawatan. Maka datang para ulama, datang buya awak, datang para pemerintah, datang niniak mamak, datang orang-orang terpenting, sunat hukumnya disambut dengan salawat, berzanji, marhaban, dan sebagainya, dan bersebagainya. Ambo datang tadi, pemuda batigo manyambuik ambonyo. Lah sampai lo halaman musajik. Tu ibo ati, Ustaz. Ndak ibo ati doh, nasib bana macam itu, Pak. Tapi kalau sempat tadi Pak Bupati datang, umbul-umbul penuh itu. Ibu-ibu rebana kain seragam. Hadirin yang terhormat, rombongan Bupati memasuki ruangan masjid. Mohon berdiri. Rebana mulai tak tung, tung, tak tung, tung. Ah, itu yang disebut dengan perubahan. Makin lamo ko, makin barubah, makin barubah, makin barubah. Mako, datang Rasulullah di Madinah. Apa yang beliau cari pertama sekali? Bukan sujud hanya di hadapan Allah, membina persatuan dan kesatuan. Itulah yang disebut dalam Pancasila, Persatuan Indonesia. Cubolah, Mak Ayah, kalau awak baelok-elok jo urang, murah rajaki. Cubo bayang, mohon maaf, mohon maaf. Ini orang dari Madinah, disebut dengan orang hijrah. Ini orang Madinah, apa, dari Mekah, hijrah. Ini Madinah, sebut dengan Ansor, orang manolong. Cubo, disatukan oleh Rasul mereka satu hati, satu perasaan. Kecek urang Madinah, "Bang, bang, bang, jan isau lai, bang. Di rumah ambo je lah, no, yo. Kak, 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 di rumah ambo je, Pak, yo. Ambo ko karajo, beko awak samo-samo di." Macam itu disatukan hijrah orang Muhajirin dengan orang Ansor. Basawa badunsanak. Awak iko lah, Masya Allah. Awak sanagara ndak baelok-elok, awak sapropinsi ndak baelok-elok, awak sakabupaten ndak baelok-elok, awak sakacamatan bacakak, awak sakampuang sajorong bacakak. Jan ka manyatukan orang, jan ka manyatukan umat, jan ka manyatukan negara, jan ka manyatukan desa, jan manyatukan tetangga. Awak jo baradiak kakak barampek urang ndak baelok-elok doh. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Hujurat ayat yang ke-13. Allah ciptakan kita bersuku, berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Sunda, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh, dan sebagainya. Oh, di kampuang awak iko ado Pili, ado apo lai, Pak Imam, suku-suku awak siko, Pak, apo namonyo? Ado Piliang, apo lai? Ado Caniago, apo lai? Bodi, ya, Bodi, ado Bodi, apo lai? Ononiko, dan sebagainya. Untuk apa? Lita'arafu, awak saling mengenal. Ayah ambo nan tuo-tuo, didiklah kami nan mudo-mudo. Nan mudo-mudo, dangalah pasan dari urang tuo-tuo. Awak ko ado Rasulullah bersahabat dengan urang tuo, diwakili oleh Abu Bakar Siddiq. Karena orang tua perlu minta pandapek, minta batanyo. Rasulullah bersahabat dengan orang kuek, diwakili oleh Umar bin Khattab. Umar bin Khattab kuek secara ekonomi, kuat secara politik, kuat secara keputusan. Ado yang diaja dek Rasulullah sakali duo kali, ndak juo mau diaja, sakali duo kali, ndak juo mau diaja. Dipanggil Umar, "Umar!" "Labbaik ya Rasul." "Nan surang ko ndak mau diaja, lah acok den sabuik ka inyo. Bao ka balakang sabanta yo, Umar." "Labbaik ya Rasul, baik." Ah, bao dek Umar ka balakang. Kareh no, oke, dia ni ado iko ni, ya. Lah macam iko je kalua ni. Artinya, kalau ado anak muda, remaja awak belum juga sadar, belum juga hijrah, belum juga taubat, abang barantilah, abang, abang gilo ka awak. Eh, cubo judi je lah, bang. Bang gilo nyo ka awak. Ado yang berbadan hukum, laporkan berbadan hukum. Tarutamo, tak usah ka situ dulu. Baa ka masuak, Ustaz? Awak ko punyo adaik, ado pucuak adaik, ado niniak mamak. Laporkan ka datuak awak, tuak baru tuak. Ha, ko nan iko, bah, karajo malengah ayam ko maliang malam tadi, ha. Esok dipatangan dek urang samalu awak tu. Sia do, si anu, sia apaknyo, si anu, sia amaknyo, si anu, ha, sukunyo itu, oh, tu ndak nakan ambo tu doh. Ah, kalau itu kato niniak mamak, atau niniak mamak alun cukuik syaratnyo doh lai. Ha, ko mohon maaf, ambo ka datuak. Yang namonyo niniak mamak itu ndak paduli anak siapo, sukunyo apo, dari mano. Itu nan disabuik buah kaluku, buah balimbiang. Anak dipangku kapunakan. Ha, tu nan niniak mamak bijak itu. Makanya Rasulullah bijaknya bukan main. Berumur 30 tahun Rasulullah menyatukan umat. Di Mekah itu bacakak, urang bacakak, yang memimpin Abu Lahab dan Abu Jahil. Di Mekah tu banyak abu-abu, Pak. Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sofyan, Abu Dapua, Abu Angek, Pak. Kalau ka awak kan banyak Abu Angek, Pak, mangek-angek urang ajo. Disuruahnyo ndak lomo doh. Jadi khatib, "Bang, bang, bang, Jumaik hari kini yo." "Sia khatib wak?" "Si anu." "Eh, kalau ka inyo khatib, bia ndak bajumaik den." Ah, cubo. Disalahnyo dek inyo khatib. Inyo disuruah bajumaik ndak amuah doh. Makonyo awak ka mano bedo dalam iduik ko, kayo awak, curiga urang, cadiak awak, adu domba dek urang, ancak awak, cemburu urang, buruak awak, caci dek urang, miskin awak, jua dek urang. Tu baa, Ustaz, mati awak sanang urang. Nah, jadi bahwa menjaga kebersamaan. Kalau awak akur dengan orang, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم. Awak ko lapang dado, suko pemaaf, suko awak mendoakan urang. وشاورهم, bao barundiang, bao bamusyawarah. Makonyo dulu ado surau. Surau tu asal katanya suro. Suro tu bahaso Arab, bahaso Arab barundiang. Indak ado kecek niniak mamak awak, indak ado karuah nan indak ka joniah, indak ado kusuik nan indak ka salasai, indak ado barek nan indak bisa dipikua. Kalau luruih bisa beko diukua, kalau ringan beko bisa dijinjiang. Ikolah niniak mamak awak topik batanyo. Jan capek-capek diadu jo, beko dapek lo kawan ka rumah ndak barasok beko. Hanyo budakan awak jo, jo kawan awak jo, urang kampuang awak jo, bao barundiang pemuda remaja, bao barundiang. Ado atuk awak, ado niniak mamak awak. Kemudian kata Rasul, kalau awak menjaga kebersamaan, elok jo urang, mantap dengan urang, hubungan silaturahim bagus, murah rajoki amak ayah. Jan ka minta, jan ka minjam, minta pun diagiah dek urang. Tapi kalau ndak baelok-elok, jan ka minta, minjam ndak dapek. Bu, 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 iyo, pinjam cangkua yang patang, yang ma tu? Nan ambo pinjam patang. Oh, ndak elok leh lah patah. Nyo tagantuang je di dapua macam iko. Kata Rasul, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Makonyo awak dalam kampuang ko baelok-eloklah, basapo-sapolah. Wak rubah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ndak marubah nasib awak kalau awak sandiri ndak ado ini untuk barubah. Orang tuo kami, para buya kami, para ustad kami, para niniak mamak kami, amak-amak kami, para anak muda, iyo pemerintah setempat, mo samo-samo wak buek baris wak masiang-masiang, dibuek kekuatan. Kapado anak mudo, ambo bapesan jo kawan-kawan ambo salamo iko, ado misi zending orang yang tidak senang terhadap Islam, membunuh 1000 ulama. Dan sudah banyak ternyata ulama dan para imam awak dibunuh, baik secara sadis, secara ansua-ansua. Kini ambo sampaikan kepada kawan-kawan, jago ustad awak, jago imam awak, jago urang tuo awak, jago masyarakat awak, jan hendaknyo tajadi. Tapi bak kato urang tuo-tuo awak, apo nan tajadi di nagari urang, tidak mustahil akan tajadi di nagari awak. Apo nan tajadi di kampuang urang, ka tajadi di kampuang awak. Mudah-mudahan jan tajadi, mo wak paga samo-samo. Pemuda adalah peduli bangsa, pemudi peduli persamaan awak. Ajalah kami urang tuo, tunjuk ajalah kami dek inyiak, dek datuak kami. Kami kadang-kadang berbuat salah tangkah, tapi ingin kami babuek elok, tapi kiro nan kami buek tu salah. Jan dipasalahkan kami anak mudo, tapi diluruihkan kami anak mudo. Bangga kami dapek urang tuo, bangga kami dapek para ulama, dapek para ustad yang ado mandidik dan mangayomi kami. Demikian dan terima kasih. Di hari pas hari lah jam 12 kurang 3 jam. Iyo tu ndak? Demikianlah amak dan ayah, kira-kira pemuda remaja ada bermakna manfaat, bahwa hijrah ini perlu perjuangan, perlu kebersamaan, perlu kiranya iktikad bersama, apalagi didorong dengan HUT RI yang ke-76, Persatuan Indonesia, perlu kita pelihara, perlu kita jaga, karena hubbul watan, cinta tanah air itu bahagian daripada iman. Demikian dan terima kasih orang-orang tua kami, mak dan ayah, rekan pemuda dan para remaja. Bila ada silap dan salah kami menyampaikan, mohon maaf. Mudah-mudahan kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.